Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Günün önemli gelişmeleriyle bir kez daha İlk Bakış TV'de buluştuk. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün 26 Mart 2026, Orta Doğu'daki büyük yangının 27. gününe girerken bugün başkentlerden tahliye ve stratejik geri çekilme haberleri art arda geldi. Bugün özellikle haberlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk, Kürt, Arap demeden hepimizin canı yanıyor diyerek dünyaya verdiği bir mesaj var. Bu açıklamayı sizlere aktaracağım. ABD ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Bağdat'tan tahliye operasyonlarını ve Milli Savunma Bakanlığı'nın yeni NATO karargahı hamlesini konuşacağız ve bu videoda birçok diğer gelişmeleri de detaylandırmaya çalışacağız. Özellikle son dönemde savaşın seyri bir hayli sıkıntılı noktalara doğru gidiyor. Körfez ülkelerini konuşurken bir anda Irak'ın kuzeyine de füzeler düştü ve tamamıyla şu anda bu konu aslında konuşuluyor son 2-3 gündür. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla başlamak istiyorum. Daha sonra özellikle ABD'nin almış olduğu bir karar var Irak'la ilgili, onu konuşacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün yaptığı açıklamada bölgedeki saldırıların sadece birer askeri hamle değil, coğrafyayı bir felakete sürükleyen soykırım girişimi olduğunu vurguladı. Erdoğan'ın konuşmasındaki en dikkat çekici nokta ise mezhepsel ve etnik ayrıştırmaya karşı açıklaması oldu. Şunu açıkça sormak istiyorum dedi. Şii veya Sünni olmamızın, Türk, Kürt, Arap ya da Farsi olmamızın Allah aşkına bir farkı var mı? İster İran'da, ister Körfez'de olsun, atılan her füzeyle vurulan, kanayan biz değil miyiz? Erdoğan bölge ekonomisinin bu anlamsız savaş yüzünden tükendiğini ve dökülen her damla gözyaşının renginin aynı olduğunu ifade ediyor. Barışın tek seçenek olduğunu ifade ettiği bu sözler bölgedeki tüm aktörlere yönelik aslında bir mesaj niteliği taşıyor denildi haberde bir kez daha ve ABD de konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Yani savaşın seyri değişiyor dedik ki aynı zamanda şurada konuşuluyor. Özellikle ABD'nin işte bir plan sunduğu ve İran'la olan savaşı tamamen bitirebileceği ve bunu da Cuma veya Cumartesi günü yapacağı da konuşuluyor. Bölgede tansiyonu zirveye çıkaran haber ise Bağdat'tan geldi. ABD Büyükelçiliği Irak hava sahasının ticari uçuşlara tamamen kapatıldığını ve İHA füze trafiğinin maksimum risk seviyesine ulaştığını duyurdu. Hedefi artık sadece askeri noktalar değil, yabancıların konakladığı oteller ve Amerikan şirketleri de var denildi. ABD vatandaşlarına Irak'tan çıkış için tek çare olarak kara sınırlarını gösterdi. Yayınlanan acil güvenlik uyarısında vatandaşların Türkiye, Ürdün veya Kuveyt üzerinden ülkeden ayrılmaları istendi. Büyükelçilik ve Erbil konsolosluğu binalarına şahsen gidilmemesi talimatı verilmesi ise bölgenin ne kadar bıçak sırtında olduğunun aslında bir kanıtı ve hala tartışılan birçok konu var. O konulardan biri de biliyorsunuz ki Körfez ülkeleri bu savaşa dahil olacak mı olmayacak mı meselesi ve aynı zamanda da son dönemde işte İran kuzeyine, Federal Kürdistan bölgesine, Kürt bölgelerine düşen füzelerde ana gündem maddelerinden biri ve bölgedeki gerilim şu anda had safhaya çıkmış durumda. Trump'ın 15 maddelik gizli planı başlığıyla bir haberimiz var. Diplomasi kulislerinde özellikle tek bir tarih konuşuluyor. 9 Nisan. Donald Trump'ın Pakistan aracılığıyla Tahran'a ilettiği iddia edilen 15 maddelik gizli yol haritası bölgenin kaderini belirleyebilir denildi. İddialara göre bu plan Hürmüz Boğazı'nın derhal açılmasını ve bölgedeki milis güçlerin silahsızlandırılmasını içeriyor. İran tarafı bu belgeyi yalan olarak nitelese de Trump'ın anlaşma yapmak istiyorlar çıkışı arka kapı diplomasisinin sürdüğünü gösteriyor. Masadan barış mı yoksa daha büyük
büyük bir çatışma mı çıkacağı önümüzdeki günlerde netleşecek ve İran kesinlikle bu durumu reddettiğini her fırsatta, her mevkide açıklama yaparak dile getiriyor ve İran'ın da belli başlı talepleri olduğunu biliyoruz. Bunlardan bazıları işte özellikle tazminat meselesi, ABD'nin işte savaştan oluşan işte kayıplar nedeniyle tazminat ödemesi gerektiğini savunuyor İran hükümeti. Diğer haberimiz ve en kritik haberlerden biri aslında bu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Milli Savunma Bakanlığı sözcüsü Amiral Zeki Aktürk, NATO'nun Irak misyonunu çekme kararı doğrultusunda Bağdat'ta görev yapan, bakın bu çok önemli, Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin ülkemize tahliyesinin başarıyla gerçekleştiğini iletiyoruz dedi. Zeki Aktürk yapmış olduğu açıklamada ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de NATO ile birlikte işte misyonu özellikle sonlandırma kararıyla birlikte Bağdat'tan çekildiği ifade edildi. Aktürk ayrıca Türkiye'nin NATO Güneydoğu Bölgesel Planı kapsamında yeni bir hamlesini de açıkladı. Türk bir general komutasında 6 kolordu komutanlığı bünyesinde yeni bir çok uluslu NATO kolordu karargahı kuruluyor dedi. Bu da önemli gelişmelerden biri. Bağdat'tan çekilen özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri askerleri ve yeni kurulan bu karargah Türkiye'nin özellikle bölgedeki işte stratejisini de bizlere özetliyor diye düşünüyorum. Şimdi diğer bir yandan Bağdat boşalıyor, sınırlarda yeni savunma hatları kuruluyor ve bu konuyla alakalı, barışla alakalı açıklamalar da yapılıyor ve az önce de ifade ettiğim gibi hem cuma hem de cumartesi günü iddialara göre ABD'nin bu savaşı sonlandıracağı da ifade ediliyor. İşte geçici ateşkes meselesi de hala gündemde. Biz İlk Bakış TV olarak tabii ki dünyadaki bu gelişmeleri en yakından takip etmeye devam etmeye çalışacağız. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız özellikle abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü bu videoları yaparken elimizden geldiğince en net ve şeffaf bir şekilde sizlere haberleri aktarabilmek için çalışıyoruz arkadaşlar. Kendimizi gibi bir şekilde geliştirmeye de çalışıyoruz ve yavaş yavaş da olsa en azından sizlere haberleri sunarken de net, kısa ve öz bir şekilde haberin özünden çok fazla kopmadan ve çok fazla yorum yapmadan sizlere aktarmak istiyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Abone olduktan sonra videolarımızdan, yayınlarımızdan anında haberdar olmak için bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ihmal etmeyin. Henüz bu videoyu beğenmediyseniz beğenmenizi de bekliyorum. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.